จังมังฮานอัมพีวัฒนาเพียบนังเพียบริจมราในขนมสโลกเลือกได้จะคือสโลกเลือกได้คือจีแคดจะคือจีสโลกมวยในขนมจำนำสโลกเตียงดับมวยในแคดกันดาจะได้พรมประตูขังเจิ้งคือจวบแต่นังสโลกกินสไว้จำนายพรมประตูขังตะบงคือจวบจมวยนังสโลกสังสโลกกระทมแคดกันดาหายขังการเว้นคือจวบแต่นังสโลกปิมร็อกแคดเปรย์เว้นนังขังตะบงคือจวบแต่นังประเทศเวียดนามจะหายปรวัดได้รู้ในขนมสโลกนี้ได้คือเมียนเจียง ดับบุญเมินกระแสนั่งประกอบระบบจำบองจำบองจากคือรวมเบียนเกษตรกรรมสับปะกำนั่งแผนสวากรรมจังดังได้ทาตาสโลกเลือกได้นี่คือเมียนการอภิบดีเอาไว้คละในคลองเปิลไปจับบอลนี่จากคือกรมการเงินระบายเยอะลงตัวสะพอนกับบานจอเตอร์จูสมเพียจมวยนั่งโลกจับจันวิเชียได้จีอภิบาลสโลกเลือกได้แข่งกันดาโดยเฉพาะสมัญเจนตามดันเตสนาในเกษตรพินิจโดยต่อเตอร์ มนุษย์เชียนดาวสมนุษย์ยมสมจิมีบจูนได้เป็นบอลจิมูนสโลกได้จีสโลกมนุษย์ครองจำนำครองสโลกแตงดอกมวยในไข่กันดาวเฮาวิซาลพิบสโลกได้คือสโลกได้จบทะเลเมกองกล่าวเฮาสำหรับบอลผมชีพรอดการสุดไปด้วยได้ในครองสโลกนี้คือกอดประกอบบอลการศึกษาเฮาได้รับเพียรอดีตกอดประกอบบอลสับกัมหนึ่งเสวากัมหนึ่งเป็นตรีชกาบ้าเฮา ดังนี้เชียร์บอลยืงสับไงคือเอาไว้ได้ที่พิบลิทลูนขนมมูลทานบอลยืงคือกอดประกอบการเงียดดำสไบกายลมิดปวดกระห้องจมูกนั้นการดำเหมือนไรสไลเรียงในสลบตามโกนอยู่ใบบอลผมบอกเรื่องภาพบ้าได้เลือดจัดเอาไปเชียร์บอลบอลยืงน้องสมัยโควิดนี้ผมการเหมือนกระพ้อเลยขนมมูลทานแบบบ้านรอภาษาเป็นบอลจมูกนั้นการประกอบมูลบอลบอลก่อนสับไงนี้ ก็เลยจะมือปีอัตยตะการหนึ่งปัจจุบันตะการยังเป็นเครื่องท่าการุณเนื้อบอกผูกวัดเปลี่ยนเพียบประกอบการุณเนื้อประกอบได้สกสันตะเพียบให้รุ่นเนื้อได้สกดมรุ่มเนียโดยเจ็ดสไลน์บองบานสเก็ตเคยในตามเลยเจ็ดบอกยืนคือเลยเจ็ดเลยดับบุญบอกยืนบอกยืนนี้ยังสเก็ตเคยท่าปีมุนเมาส์การหยิบจอมลมเนื้อท่านเนื้อตามลองเลยบอกยืนคือเหมือนมาเรียบร้อยตีให้เจ็ดสไลน์ทำไมนี้ ยังบานเป็นเครื่องท่าจีเพียบบอกว่าการตายมีกับนาจีเพียบหล่อภาษาปีเมื่อไงเติมเมื่อไงหลังนี้ปัจจุบันเตะยีท่าเตะเชื้อในเลือดเลือดชิดสังไตในซาวไตตาตาไปยีอาจของดอกเพียรอยหลังเตะทมอไอสำนักเรื่องมอมมาจากนู้นก็กอดบานในกบงกาดาชายตอบในจีเพียบประจำไทยมากอดไอสกอตันนั่ง การวิวัฒน์บอกปฏิเชิดกรรมการนอนบอกสำหรับเดชโจอยู่ลำไส้สำหรับกาสะพอลายบองโอมเชียร์บอกยืนโลกผลัดบ้านติปซ่าคือยืนมีปีตีมวยคือนอนเชิงจัดการปฏิบัติน้ำหรือผลัดพอลกาสกรรมภายในสวายการละเมียดหนึ่งปวดกระห้องไฮตีปีการยืนบรรลัยสไลเรียงแต่ทำไมนี้ยืนบานจองเชียร์สหกรมเนี่ยผลัดบรรลัยสไลเรียง จกเกษัญญาชิมวยนังกาติงลุชิมวยนังกรมพลบรรลัยส่วนพอมจิตได้น้องนู้กาปุกกงกับบอยยืงน้องมวยซาปดาคือจำนวนมาความประมาณกิโลสำหรับบรรลัยกระหมกได้ซายืงเปิงไปจีจำเพียนดมบงยืงนี่จิการิกมุกอิมอดได้ก็สมอกุลได้ผมบอกเราถ้าบ้าโดยจิตนองกลุ่มดับจอนธนาจิบเซคือลูกจำเจือกแต่สังขารมันเด็ดคูนสุนารีอนุปเทียนทีปีในรอสพิจิตก็โดยจีไอ้ดอมให้รัตนา ตัวมันตกอาการจุ่มแชมป์โดนสกรรมจับมิ้นในกรรมปีจีหนึ่งจีบทีนกรมการงี้เรียรอถ่ายมาจากจุ้ยสลดได้จีบเซ่คือกรรมการนอนบอหายดำอาบมาขายตัวคืออาดำคงสะพอนคือโลกบาลความโตทางภายในสมาร์ตได้หนึ่งทุนเทียนจีบเซ่คือจำเนตดังนำไปถ้วยนะอาบมองปอมจีกาสกอบบอยยืนคัดคอมผมหมายผมมอลในวิธีซักไปใจกันเต้นำไปชายตอบในนั้นดำรายการติดสารเจ็ดสไนเปียปอนจีมวยนั่งโกนอยู่ใบภูมิคุ้มสวัสดิ์เพียบใน ตีตังบอยยืงนี้คือสลบบอยยืงเมียนผมเปิลคุ้มให้ขนมนุ่มเมียนผมไปปรามพุ่มให้เจ็ดสไลด์บอดละเมอได้จะปัญหาประชมตลองมอกได้ยิงจูปัญหาตัวคือระบายซีซ้อนโจลม้อนให้หนึ่งปัญหาคือดึงเงียนให้ชายตอบตั้งการอันวอดโกนโยบายภูมิคุ้มมีสวัสดิ์เพียบกรามกาจอยมังฮ่าอย่างบอกขนาดเชียร์กายเพียบสลบยืงบานดับบอดเชียร์อย่างเมืองมัดตะกองกำลังตามดาวโป๊ะโดยเชียร์กองกำลัง ดาวดปีทิศได้มีการโจมตีกองเรือบทหารหนึ่งคางบริไปนำไปชี้กาปีได้ยื่นบานอันดับวัดเช่นระบาดรอเปลี่ยนยุบลบคือระบาดเช่นจับที่มองประมุ่ยหรือเสียหรือหัวตาดาวมองดับยุบ
hay cá chải top chỉ mồi những cá bằng crab cá này bọn là một kiểu nhiên cái đôi chỉ là bài chỉ song đi khi không chăn am pi form mà pay cùng muốn khai đam chăn am bao nhiêu đi cá nhiên lắm mà pay pram cá này dương bằng crab bán trang mà pay pram cá này nên quạt khuôn bán cho được chừng luôn sam spi nè bà bạn bè con chỉ mồi những cá này covid đập cùng muốn tại dương ở ngoài kia bạn đang hái thà vì chỉ vài nhà chủng ngư chỉ sực có hay không nung có sông gặp thay nó cũng là sầm đại các em hai sinh nào ở đây để chơi online giữa đầm tây này về chiến trạng Campuchia đại bản đã tranh này giữa đất sát khu lời ca nghiệp giữa trang chủng ngữ covid đập bầm buồn hay chia sẻ top từ nâng anh được sát bao sầm đại cái đôi chia ca này non bao cái xuông số khác được báo nông nú và bao sọc bao dương và đất khơi tha dương ban nghiệp chậm này mình chạm đồn chạm lấy sạc cầm đặt muối nơi ai mua tham bao dương tại thật nơi nông khu để tham ấy ở khu biên rèn không biên rèn nơi ở khu sà lạp khu thâm mây và ai dương ba điệp chào mặt kia nó nằm bấy từ tua nơi bong bóng đài quạt chầm nô sọc màu vinh hai chạy sát đáy dương từ tua ban cà thua chạy tới lấy sạ nó bong bong bóng đài vừa châu mặt sọc ní cứ chầm nôn một rồi bấy nẹ hai quạt ba mình chọc chạy ca nghĩa thua chạy lấy sạ lúc ba đuổi qua một rồi phía rồi hai ở quay đài chỉ ca qua sầm qua mũi tiết đài phát đôi ở dạ bọn người ca luôn nơi bọn chia bọn bọn dưỡng vì môn máu nhưng mình đã score thạc ca liên đầy nó vì miền sạc tầm khăn Việt Nam tế tìm phí ca bẹn mà ca pra để ca này phía xa tầm nẹ tầm nón cứ dương tay tại miền đặc biệt do bị bỏ tệ là dương click này ca và bây ni bỏ dưỡng ở lời ní cứ cái phục lúc cầm phong tay để tôi score nơi qua bà khoa bây ni bỏ dưỡng là ca lược đầy dầm phé nơi bê chuộc khní rư cầu bê chìm điệp liệt khní ảnh ní chỉ ca phát lô ấy dạ bọt muối xâm rạp chia bọt nó không sâu đầy tiếp bì chạy sát anh trên lơ ba nhà hà tam phụ trình địa than xem xến có miên ca cài bài tim mũi cứ ba nhà hà anh làm máy bị cái lòng máu coi dương khơi ca tục nặng sầm rám nơi bị huyệt bị cá nơi con ông nơi ai lơ cầm rá đầy cả ấy cứ quạt miên cao bỏ chảo bị huyệt bị cá hai lơ tọt lơ ấy cứ ở miên acol nhập bánh sầm át đáy nơi bia lại tay để chôn trôi tay hộp pizza hà một bề bề tiền chẳng ở lớn nước phạt độ hại châu tới gọt bánh chanh gọt bánh hai miếng cà bẹt mà hai thay ra xa sạt cầm liệt cái là ra xa cầm liệt sạt đập hiệp tặng ở khnì nấy chỉ cà vô đăng môi xem nhạp chia bọt bỏ dưới hơi ní chỉ cà châu ruộng hơi dưới ba điệp trăm thưa mình đôi chạm tới lấy sạng môi đáy nơi ai cho đọt thuyết phong tàn on trạng chuyện con số nó lại bị môn máu dưới mình toàn miên cà giả lấy phích nơi ai ti tàng mọi chợ vì ăn trạng triệt tế là lấy dương an co sang điệp tròn hái hai miền mình tây và chạm cá chủ đường pin nhẹ đáy đài thu bình đất từ lơ cá đất thì chúng từ nến cái đôi chia cá cho long cắt cá rọc xi nơi ai chợ vì công tài ăn trạng triệt bỏ dương này xa ở lời ní dương an đất thì công tài và tế từ pin hái tay từ lái cá non châu non chén như đồ bò từ nến như đồ bò bom pháo này chỉ có bỏ dương nơi đồng là cá thòng đá đài dương còn tài mình chia nẹt bạc bỏ ở quát đọ ba lán để tốc tái tu lan tế được dưỡng tới tụ gió hai dòng bánh thanh nam sầm lạp mì ruột này càng nghe ní trong ban từ tua cà ăn ở xa đặng non một bò hai đom ạ ba khai cứ lộ bàn điệp chấm chỉ vừa được xa thà công sốc này mùi muối tới tại điệp chấm này ti cần lại cần sàn hai lứ và cho bón chẹt sát anh lại mưa lơ sầu đầy dưới một đợt mưa vừa xa là phết đài là ó từ xa cứ đồng bón nơi ấy có cái thiế có để chỗ có chấm ra đại dương miền tây tăng lõa cứ miền tây sập hiệp hai vị chia tận đây có hai vị đó cả là eco tây sập chó về bình đất mới tới khơi chân này sạch sạch hai những bạn tây sập hiệp spin đại chia chấm nón một tập hiệp đó dùng vải như là bò cam chia năm chập bồn hai ní chia cái lạnh tây tăng tây muối đại dương cồn được điệp chấm ở miền cà thuê tây còn lại tạm bay bom bom chia bò dương luôn anh chơi mà cần đi thành đi khai xem xét cho lòng cảm phục mình xa sổ đấy lúc bạn châu xâm rác nên bình đất mơ tư dịp hiếp coi con tư dịp hiếp tam đoàn thử lấy mấy cống nâng chân này sạch và có hợp đấy đồng nam đám đốc miền phai miền ca chỉ trả nơi ái mùa than coi chùm ràng hai tí bí dương của người sắc xa đồng bọn ế cô tư dịp chó nơi ai không phải đạch khả năng sổ đại bỏ dưới này thật nơi tì tăng đi toán hay chùm ngay bảo vệ anh bảo mạng chỉ 5 km vì phải chỉ lấy đập buồn bỏ dưới hơi dưỡng ban cầm phong tài sắc xa chỉ môi nâng khang mình ti tết chó đã mấy điệp chấm đầm bón eco tết chó để xa nơi đầm bón bao dưỡng
ហើយមានទាំងទឹកខាងផ្លូវទលេមេគង្គក្រោមហើយនឹងខាងភូមិសាស្ទលេភាសាដូច្នេះយើងមានភាសាលភាពដើម្បីពិនិត្យមើលលើការងារអន្តរភាពតំបន់អេកូទេសចរជាចុងក្រោយនេះតាំងនាមគណៈអបាលនិងមន្ត្រីឆ្ការទាំងមូលខ្ញុំបាទសូមរកថ្លែងអំណរគុណដល់សម្ដេចតេជោយុរដ្ឋមន្ត្រីដែលបានខិតខំតស៊ូលះបង់កម្លាំងកាយនិងអាយុជីវិតដើម្បីរំដោះប្រទេសជាតិហើយក៏មិនភ្លេចដែរនៅពាក្យស្លោក ដែលជាពាក្យពេញនិយមរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងនៅក្រុមមូលដ្ឋានគឺអរគុណសន្តិភាពបាទគ្មានសុខសន្តិភាពក៏គ្មានយើងខ្ញុំជាយុវជនជំនាន់ក្រោយក៏មានមន្ត្រីឆ្ការដើម្បីធ្វើការងារបម្រើបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងមូលដ្ឋានដូចសពថ្ងៃដែរហើយសុខសន្តិភាពនេះវាធ្វើឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងប្រែមុខប្រែមាត់កែប្រែទាំងជីវភាពរស់នៅនិងទម្លាប់រស់នៅរបស់យើងហើយក៏សូមអរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតក៏មិ
nông niêm lô chia nộp thiên tp này rồi sắp chia chiết chia thiên cầm cang cho chuỗi mùa than sọc cái đôi chia ai đom hay rồi thằng á rồi tập khu đi rồi thả bị bá để tôi mình tốt chia cái ảnh dụng chạm đồ cam phi cầm chặt miến nâng chia vật thiên cầm cang gì đi rồi thả bá cho chuỗi sọc được đại chụp xe có xong một time nó quân đó ai đom đất mày vừa đốn vật thiên không có sạc hết ai đom cùng sập hoan ai ba này cái nào bạc hết là tai đai đất nom cho ngon bằng hai nơi càng nghe đầm bay và to ao rồi ta bà sọc bò dương đất nón lơ cột một cái say đầm bay ở miền phía bên chậm rãn hơi chạy sát đánh cái sông chậm biết đá tha trong cõi ní dương bàn thất khâm càng nghe bọn nó mùa than chìm xe cứ hay thay lại nhà sập bòn miền đèn phơi và lái bể chìm xe ở lục sợi bàn khơi nơi tạm đóng phơi chỉ lấy được buồn bò dương khi dương bàn đã tranh nơi bằng cột lưng so là đại chỉ chạm không bị say rồi bò ai đom mà bà khen từ lúc trong thôi nè châu rùm ăn vặt cồn nhiều bãi phun phun miếng sạt phía ở bàn ở bờ xá chỉ biết say mình ao miên tam đong play chiết nam muối ngừng ngất tỉ nơi về dục chẳng đôi chân này fly top thì nâng sầm nồng po cả đôi chia chạm cổ say rồi bỏ hạ nằm mà khét rồi tập bàn sóc ban cầm bông điệp chậm đặt bằng cổ phượng hai con nút dương bàn điệp chậm đặt bàn chầm nuôn bàn khốm bằng cổ phượng này dương bàn đặt rụi bò lấy miên chầm nuôn một con pi roi hai sập đàm và hai con đi dương nâng sầm rạch bàn là cô đã pi khôm tiết nơi gài bẩm lại cho nam pi pom mà thấy nè anh ấy chia cả định mục định mod sầm rạp sọc lực đại bò dương hỏi chạy xe đai dương cầm bông đài sang sang à kia rồi tập bà kia chọn trên châu để muối đầm bay thuê ná bằng khất xe vá bong bong bị chia vào rót ở căn tay lo và xá hãy chạy top chỉ muốn nâng sầm rạp cá nâng ăn được xa bò sầm lại để chỗ cứ thuê ở ban lo chỉ muốn ở ban căn tay và xa chỉ muốn nâng ở ban đo pol chạy chỉ muốn chun đo bị chia vào rót hơi chỉ trong cái sông bong bóng chia bọt nâng nông mùa thán cơ đội chia bong bóng chia bọt nâng thu tiền một tế sông châu rùm thay là xa nâng ca bia bán nơi sọc xoan đẹp hiệp sông ọc con xoan đẹp hiệp Chào con bà mặt rửa tên kỳ chân chắc chỉ sẽ ọc con đáy lục tui sập hôn chung bố ca cho hợp dụng bó đề miễn toàn từ sọc lực đáy cơ đội chia bằng 2 nhầm pi cao vì bọt nâng phiệp rình châm ra nâng nông sọc lực đáy đáy chia sọc muối nâng nông tự đầy nê khai cân đà cao đi châm ra chia ra ơn chắc cư sơ sân tay chia châm này muối cơ đội chia ca khách khom rồi bỏ đi rõ thập hiệp bà nâng nông ca chui chung trên đó bóng bộ chia bọt thôi chẳng ná cư ai cầm đặt chia phiệp rồi bỏ bóng bộ chia bọt can tài miễn chia phiệp thu thì